কয়েকদিন আগে বেলেখানে চিনি ও রামচৌগাত নি প্রথম রামচৌগাত লুকরনো কয়নাই যতন সারি কাহাম তামুংকাই লাই থানাय rogo belekeno chino jaga tokola ten reti tetai tobekha rajniti tamungkai karon hingkai ang je nungmani hingkai belekeno chini kaisa borong gonang emle o belekeno chini bagi speak kam khai tongo bono kisakhano hanang pinang kok salayo jat salayo tai tekhe chini chini char selong bu belai hambai tamungkai bono bo segango chini hasti papo bin no khitaro hnei bono belekeno kokro awai khai obo tomonogoi ang tiniti gilia ang tini chini kalikisno falgna barengai tabuk chini ibu dog belekeno judi chini emlen tewaisa hanang pinang khai kahangkai ata pade kok sagangkai chini ramchogani juboroktai nasik tonglak obo hai kokta satu tam hingkai usango thanai bajal barintei kaisa chini emle phai emle no kasu un sapo ken ne emle kasuya karon hingkai bini logi tongnai je bikas ni logi tongnai dono kaisa bo kaisa asami hinei tongo o asami no romni hinei se chini borok thango ayang biching tam thaka koyekjon bongni borok a jaga tewaisa nahang koi samani tam hingkai borok bongni borok se 150 jona borok tongpo bai to duijon haka hangkai bai 150 tapo hangkai 300 jona hoyase aro kun boloina thayable obono ang sanamu songo jodi BJP rok sawos tongka hangkai tini chini o jolai teisa panchayat ni gana o kaisa matham chomoni tongo tai chini collection club o jodi borok bongni simi sosol hne o jani paran simi kai phungma hangkai ang borokno challenge khayo je BJP khaine rokno sino o area ni BJP khaino borong jeng kaisa hangkai jeng goni simano obosya chini MLA je jaga tongo aron borok chini MLA miyatei bo jeng kok khnaka MLA hamya kok saw kento MLA jodi upore tabuk tewaisa borok boni ko bono MLA jodi tewaisa bini engkasa kok hangkai chini collection ni borok tai juborok nasik tonglak sara ramchogone taw ongchnai tai chini MBC chini sar selno jodi ok jodi pepla hangkai tewaisa hanang pina kok saka hangkai chini ramchogani serok tai juborok tai nasik tonglak sawos tongkai botini chini oro phai meeting khai photo BJP na a kok sawo abon kesar ko tewaisa jodi no chini MLA no borong gang chini saron chino jodi hanang pina kok saka hangkai bocheng abon jawab dinai oborong seng phiok jagla khambai obono sengte dukho nango obo hai beleke seleng misa angko khaimani belai seng dukho nang tongo jeng chini MLA te kaisa MLA borong ganang no ate khaimani belai sa eklayo obon koinai chini ramchogani BJP rok borok bisi bangya ar masa ar mani hetui phayo je jaga chini jos jaga bisimo nang thangnai di bongni masa mangnaisi ase boise borok sawas obon gun konimu songo chini ramchogan lukono ta kiridi bongni borok krei obon guni borok sono tabuk ore pore khainai tongo amon guni nang jotono chini je luko nai toneno koinamu songo chini ramchogani borok ta bo krak borok harinai pura ekdom zero balance ke harinai hari bo nadi ambai o kui no repes angko bo rek khaisai se bo ati ating le rep khai no bo 25 bosor khar tongna bole tabu hingkai o BJP ni tola thangai faida khai bo chini borong ore pore khainai tongo ate haisi an sinmungka ang Sonjit Debroma ang kai blok ni youth ni secretary chini ang sao BJP ro hainai tewaisa samung songo chini o jolai tisa panchayat do bong borok jote 4 poribar o borok rok no sengjoto kaisa gonir mano sawos tongkai matham chongoni o phai borok bongni borok chini elkan chini sachung khaito oini borok jote hazal tatu sawos tongnai na ang BJP khaine no miya nugo ang belai tigilia chini sar no belai chini sar MLA no Ronjit sar no belai borok hanang pena kok sawo tai chini chini suel sano hanang pena kok sawo o hai bondo khai angkai chini o collection jubok rok nasik tonglak je jaga sawo aboni seng job britung tu borok ate pare kokta sato hambai